Agsusubli kami apo with apo sa Baliman Tibet Music Dance lakit ko tayo ya. Di ka di. Once again, dati nga programa po kitsakot kita tayo iti Biosynergy Organic Fertilizer can Agri-Saver Liquid Fertilizer courtesy of board member Fred V. Alili can Carl Jason Alili Avechagi sa Yes. Okay, ulit-ulit. Yaman kami, ganyayo apo. At kung na natuya ni ating Lusing Domingo. Hello po Karuba, happy Sunday. Wow, nagmaya nga isala ko na. And ni Jerry din busto ba kablaawa man ti amin nga taga Cebu San Isidro ken taga Malibago Echage pakiplay po the JCC wait and Aris James Ferrer nagtaraki kayo kasla Gerard Anderson kan atong Araulio. Sunod jay atong Araulio. Okay, Lusing Domingo hehehe ko na naman. Ungkol Rudy Cuesta. baka no uncle mo dada ungkol Siguro. mo na. Good PM po watching at listening here in Athens, Greece. Wow, kasi tamo tayo na ni Kabsata Regina Lianes. One. Mm. Itimat IFM page ko na ni Marcing Leonard. Hello mga idol watching from Johnson City, Austin, Texas. Taxes. Okay, kapso ti signal yo kunada mo dito abo. Apa ingatan. Hanga de jay ako ay hanga de jay. Dindi ka de jay signal tayo nga to. One, siguro. Bueno data kuryente yo te kapso ta baterya ta radyo yo kitain nyo. Siguro. Gandang afternoon sa inyo mga idol. Paikablawan man Jay Batak Ilocos Norte. Dito ay Angeles City, Pampanga, working place. Salamat po from Roel Gitap. Happy Sunday mga idol watching from Kuwait. From Vilma Baya. Hi, good PM from Winston Singson. Wow. What's that? Ooh. Oh, how it hurts on the night we were wed without our true love, though a word wasn't said. Sige man, nagliday. The world Was in blue. Tenor. There were stars in the sky. Except... Sige, ikaw na. For the few that were there in your eyes. Tears I held you so close in my arms. Angels were singing a hymn to your charms. Two hearts gently beating, murmuring love. My darling, I love you so. Naibagal daw yo. I'm glad na sumigsikat kayo. Ta FM, Kaskada, Jeep, dito yan may kat mga kotikan tayo from La Trinidad, Apo. Benggit siguro na no? Wala nga mga planas manan. The night seemed to fade into blossoming dawn. The sun shone anew, but the dance lingered on. Could we but recall that sweet moment sublime, we'd find that our love is an altered sign. Dear, as I held you so close in my arms, angels were singing
a hymn to your chant. Two hearts gently beating, murmuring low. My darling, I love you so. Dear as I held you so close in my arms, angels were singing a hymn to your chant. Two hearts gently beating, murmuring low. My darling, I love you so. Iti na minsan nga rabi ngayon na nagpagpag na sa jaya karuutan. Ako na kita laon ko nga background din. Kaday. Kahit, natin inubra na. Aji ko realistic ka nga to. Nya nga ron, dumeng, na kinunana. Serekti drama na. Hindi ko na ni Magustilo. Ay, ni Tata Gusting. Sige man. Kapitan Gusting. Kini, duming mabalin amin. Sige man. Ket iti tuloy, iti programa na paluan. Amak agasawa kan. Anya ngay anak ko. Kasla naunag-unay tapang panunutan. Amunay, tatang. Haan naunag, kasla kaunag takamuro di tarupang kita am nagadud. Naunag da. Okay, that's it. Apo talaga nga, no drama ti pagtutungtungan, apo nagmayat no maminsan nga ag-imagine Di ka di lalo no dumdum ka tagadyay kadaanan nga. Di awan pala iti panawan iti TV, kasta talaga nga. Puro radyo. Puro radyo pa Comics. Comics, da kita nga panawan talaga nga ma-enjoy. Pocketbook. Tatangamin ng tablet, di ba? YouTube. Mobile Legend. Awanan. Dagijay, Facebook. Awanan. Puro, anong tawag dyan? Puro fake news, di ba? Vina Morales, patay kung kunan. So ba kita mo sa bali rest in peace kung kunada. Rest in peace. Virus gaya mo, nawanan. Napardita cellphone mo. Iso nga medyo gan anong tayo po, kata kita gusto sa cellphone, tatatanaga ti fake news nga talaga. Mas may mayat apo no, kaya mo ti makichismis, kama pangkala di karubam, talagang dapay ebidensya nga parang takanyang. Pero may bawal sa chismisan Basta ti bayad na. Ay kung nagpatiliw ka, kalangan mga, hoy, tiliwan tak, nagchichismis kami, kung nang pwede ti karubam, samot. Mada glumong kayo agad Diyo nagtibalay, tanong ba? And the safest way, kaya hang kagimen mention tinaga. Mati mo maiwasan. Masikog ka nun ni Kwa. Kung ano dyan. Kung ano na lang. Ni AR kung ano dyan. Ni MO kung ano dyan. Ay. Sino nakasikog nga? Kini JP kung ano dyan. Ay. Halatan no kas dyan. Ay. Apo, ya. Hello, good afternoon, Kabsatron, Zipagan of Boston, Massachusetts. Uman of our sponsor and of course, Board of Judges, Damdama para iti Search for Ilocano Idol 2019. Di tadanaw, awan nagbasulak, tayo naramit kumet amin, pagragsakan ngemanyat insabad mo sinagtamlaen to'y puso di mo inilalang na punong nga ayat ko kerin kanya ingkatin na likodan martir a puso na ikalang anya pa iti serserbina nasamit alangan langenta awan amuk anak kabasulaken ka ditadendam awan nagbasulak tay naramit kumet amin
nagragsakan. Ngimanyat insubad mo, sinagtamlaen to'y puso, di mo inilalaan na puno nga ayat ko. Karin kanyak, ingkating ng likodan, martir a pusog na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen ta, awan amuk, anak ka basulaken ka. Ditaden na awan nagbasulak, taim pa ay ko amin akabalak. Ditaden na awan nagbasulak, sikat ng perdi ng waswas kenyayat, ng keltay kadagiti arapan.